Территориалон ведомствоты разамонджыты сӕ бынӕтты цыфӕнды федералон органтӕ куы сфидар кӕной, уӕддӕр дзуапп дӕтдзысты республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фехъусын кодта барадхъахъхъӕнджыты цӕстдарӕн координацион советы ӕмбырды. Куыд загъта, афтӕмӕй регионы цы цӕуы, уымӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапп дӕтты ӕмӕ фӕсидт барадхъахъхъӕнӕг органтӕм ӕнгомдӕр кусынмӕ. Фембӕлды ма архайдтой районты разамонджытӕ ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн органты минӕвӕрттӕ. Битарты Вячеслав се ппӕтӕн дӕр бамбарын кодта, координацион советы ӕмбырды ахсджиаг фарстатӕ кӕй ӕвзардзысты, уый, се хсӕн Цъыккаты Владимиры хъуыддаг. И по Конституции республики, и по требованиям президента страны высшее должностное лицо в республике отвечает за все то, что происходит в республике. Кем бы и каким бы федеральным указом не был назначен руководитель того или иного ведомства. Задача у всех у нас одна – улучшать жизнь нашей республики, жителей нашей республики. Я думаю, с этим все согласятся. Данное коалиционное совещание по его указу было создано во всех регионах России, в частности в нашей республике. И мы еще раз убеждаемся, что действительно мудрое решение, обстоятельства, которые складываются, в частности, по обеспечению правопорядка в республике, еще раз это подтверждаю. В частности, вот дело Цкаева. Считаю, что из-за нескоординированности взаимодействия правоохранительных органов, значит, сегодня не в СИЗО находятся преступники, а находятся под подписку о невыезде, но в любом случае живут дома. А человека уже нет.